Mayam Budram Nokchari, Ranju Chef Girida, Masikona Puduna Laliba recipe, City, and interesting oiba. Mumming the heck tab the channing recipe nigo. At the Masiki Mamingna Chaaba YaabaTHUMOK ta hapa Awathabi gi Singju amasung muri gi Chaat. The Hazixi recipe is same but koi chang asi kitchen dom da duga punna yengminarasi. Recipe is sabra changa doriba ingredients ti Maida cup amma adagi Kalijeera 1/4 teaspoon thumna akoi gi chaning ba chang da ising khara aduga refined oil tablespoon amma lobirani Kalijeera se hoje koi hapchalasi thum khara aduga tablespoon amma refined oil se mix fazana tobiraga koina do sembirani aduga cover toroga thamjanbirani hoje do si fazana amuk nakhaibirasi aduga machet ama lauraga koina ta asi fazana ta matungda side ta pizza cutter gumma mana kakthatpirani sumaina tengkot se lobiraga koina thau khara grease tobirani tengkot sida yam phajana grease tobigadabani koina strip amma sumaina lobirani atopa singsisu aina toriu sumaina nipan koina thambirani adi matungda atopa strip amma muk lauraga lon bahorani koina mathak makha toroga thumok lon ba damaina koina lolani nuga machin sida koina phajana napsalaga kakthatpirani napa yadre haraga na koina ising kitang hapaga napsanbigadabni phajana mathang oina mathak makha toroga koina lonbigadabni sewi loire machin singse koi kakthalase hen base duga phajana thamjanase siyo sinise tumokse jik taurasi thau su sare masi pairaga koina tak nong thadabirani sumaina mathanda masi lauthokjarakani tumokse aduga koina phajana fry tobirakanda amukamu onthopiro sini tumokse ade Singju se taurasi Awathabi dagi hawai thrak asangbani kitang ngawraga pop sugai bani na dagi ngari ga moroka sugai bani sina tilhau khara thoiding khara padigom besan asuba dagi thum hauji akoi tengkot ama laurasi aduga thoiding ne besan ne moroka ngari ga subadune akoi mix taurasi mase aduga Awathabi hapchalasi tilhau su hapchalasi aduga amukamu phajana mix taurasi hawai thrak padigom mix taurasi thumok si lobirasi aduga thumok sida phajana arrange taurasi garnish padigom sina garnish tauraga koina present tawba yare aduga thumok su chaba yare Awathabi Singju si su chaba yare chaat semna bagi tamakta muri khara bhujia khara sweet chutney green chutney aduga vegetable chop khara laurane koina gajar khamen sinba padigom tilhau hapirani tengkot ama laurasi tuda vegetables hapchalasi bhujia su muri aduga mix phajana tawbirani sweet chutney staina chaat masala hapkhrabani aduna extra chaat masala haptrabani green chutney hapchalasi aduga pulap mix tawbiraga koina
ꯊꯨꯃꯣꯛꯁꯦ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯆꯥꯠꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯅ ꯒꯥꯔꯅꯤꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯠꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯠ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯔꯦꯁꯤꯄꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯃꯦꯟꯠꯁ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯕ ꯊꯣꯛꯑꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯌꯔꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ